Da' natiramban tu to kengkok. Da' nalipang to kekaya-kaya. Da' naka'dan to kebali'di. Da' natiramban tulak padang. Da' nalipang parande padudung. La kutambuli, la kusu'bak ulu gayangna inde rante kalua', inde tandung sea-sea. Da' natiramban tulak padang, da' nalipang parande padudung. Da' natiramban te to kengkok, da' nalipang to kekaya-kaya, da' naka'dan to kebali'di sola maririnna litak. La kutambuli rampe katampuranna inde tandung sea-sea. La kusu'bak kalambunanna inde rante kalua'. Tanananna to tumampa, osok-osokanna to kumombong bulawanki. Ra'pak-ra'pak lao langi'. Darinding dikasua'ganna. Passakkena to Batara. Tanda pangando. Toding passambayang. Kumua, denna sia upa' dipoupa', paraya dipoparaya. Lan te nalili' tangngana tondok kale pangaleo. Sanga paliliranna padang dipatekke. Mintu' torro to buda. Makalima'na mintu' taruk bulawanna gayang. Lolosukan daurena inde rara. Mintu' anak ampona sia Nene' Irta. La sitaranak inde pa'passakke lu dio mai Puang Matua. La sitiro rupa madarinding sola ra'pak-ra'pak to tumampa. Anna masakke mairi' marudindin sola nasang. Manik, manik, manik mariri. Tanda pangando to sambayang. Kumua iatu kami torro tolino mairi' mentau mata. To meka aluk, to meka sangka. To untandaikanni ungkasiri' datukanni Puang Matua. Nakua kada nene', apa ragai'na tu pa'barang-barangan dio lu batang dikaleta, ke tae' tatandai Puang Matua. Inde maniki-maniki mariri. Tanda kasiumpuran, toding kasikadenderanta, langngan olo mala'bi'na Puang Matua, rekke tingayo makaraengna to tumampata. Narang-narang, tanda pangando, toding passambayang, pelambe. Mati' olomi to tumampaki to kumombongki. Ullambe kamanarangan, unnangla' kapaissanan. Kumua kenna den sia moupa', lammai te tangngana tondok, lammai te kale pangleon, sangpaliliranna padang dipatekke, sola mintu' tondok sietengna. Anna kombong sumpu manarang, anna dadi pande paliu. Makalima'na, inde anak natampa gayang, inde gayang, bati' nakondo tarapang inde rara, anak dadian sia Nene' Tirta. Anna tontong sitammu kamanarangan, ra'dan sirompa' disanga kapaissanan. Iate mai lannamo lu pa'jaman, anna langngan salangngan-langnganna, rekke sarekke-rekkena, unnala tonglona pangka', unnisungna kalelean, natontong diorongi lolo rangka'na tama tangngana tondok, ra'dan disimbongi ta'bi tarunona tama tomang katitari. Ten duka to te mintu' ampona sola nasang, ampona sia Nene' Tirta, makalima'na tu lanna lu passikolan, undaka' te mai kamanarangan kapaissanan, tontong la salangngan-langnganna, ra'dan la sarekke-rekkena, massola nasangi, anna kombong sumpu manarang, titampa pande paliu, namanarang ussura' bulan, napande urroto-roto intoe, namanarang uttandai simpona manuk, namabomba umbille ubanna kayu bulan. Hei, pamuntu tang ti'pek, bayang tang tilassik, tanda pangngando, toding passambayang. Kumua kenna den siamupa' dipoupa', lammai te tangngana tondok, lammai te lili'na kale pangleon padang dipatekke. Makalima'na taruk bulawanna sia Nene' Tirta, mintu' anak nadadian, mintu' ampona, la ma'pamuntu tang ti'pek, la ma'bayak tang tilassik, pada la ma'taliuban, pada la pantan bali-bali, pada la kesonda tekken bassi, la ussonda Nene' Keupa' na massola nasang, la ussolon to dolo kaparayanna angga mairi', malambe' sunga' tungkasanganna. Massola nasang. Satu. Rarana tedong ma'bulu ada', lomba'na karambau ma'songgo bisara, osokan batu, bendanan tarongko malia, te'dekan telo-telo langi', masuli' dadi, madarang bu'tu, naratoipi ma'pulo tedong, nama'din bendan te mai osokan batu. Apa la disaile sulepa, la ditiro tu ara'pa. Inde rarana tedong. Tanda pangngando toding pelambe, tanda passambayangan, kumua, ullambe kamasakkean, ullambe kasalamaran. Mangkamo to allo angina, puramo to mangka dipelendu'. Tonna kamateanna mintu' anak pa'bunga' lan tondok Masir. Umbami tu banua, ditoding rara tu ba'bana, narampoi kamasakkean, namarampoi kamalaga-lagaran tu banua iato, denna siaupa', lammai te tangngana tondok padang dipatekke. Mintu' anak ampona sia Nene' Tirta, tontong la masakke, tontong la salama', unnolai te katuoan, la'biraka kasalamaran dio olo mala'bi'mi Puang to tumampaki. Na lambi' attunna nadete' kulla' kasidollokanna. Dolo la dipabendan inde batu siambara lamba' sibarru barana. Batunna inde to matua sola dua. Kikua, la dipabendan rara, la dipate'de' suke bulawan. Menggaronto' lan sanganna Puang Matua Ambe', Puang Yesu Anak Muane, anna Puang Penaa Masallo'. Amin. Amin sola nasang. Amin. satu. Dolo la dipabendan rara', la dipate'den sike bulawan, la ma'toding rara', la ma'lomba makaise' pa'todingan. Mati olomi to tumampaki, la kisaile sulepa, la kitiro tu ara'pa tama sura' madatummi, tama luntara makaraengmi. Mangkamo tu to mipilei langsa' mitonno' bua kayu to Israel, nabinna to Israel, unnosok batu, nasangaimi Ebenhaezer tu inan iato. Mangkamo tu ampona Abraham, anak natampa gayang Ishak, iamotu disanga Yakub, unnosok batu dio tondok Lus, nasangaimi Betel tu inan iato. Mangkamo tu to mipilei langsa' mitonno' bua kayu, iamotu to Israel. Tonna lamba' salu, tonna kulea' minanga lambe'. Unnalami batu lan tangnga salu tu to Israel, 12, situru' bilanganna suku to Israel, naosokki dio randan salu. Osokan batu, tang la bangara sangka', tang la pondok palelean, kipasitende'mo lan mai ada' to doloki, kipasitende' dukamo lan mai sura' madatummi Puang Matua, kumua den tinti susinna tende' siliona. Bai susimoto lako kita massola nasang, kipeta'da tu kita keluarga. Semua rumpun keluarga mengarah dari sana. Paling di depan kakak tertua. Setelah anak disusul cucu dan rumpun keluarga. Ya, ini kakak tertua dari almarhum sesuai urutan. Lain di komite. Ya. La susi te, la ma'buangkomi, pira-pira kamu sesuai hati nurani, 5 raka rupiah, 1.000 raka rupiah, mengapa ada ma'buang? Karena sesaat lagi bendera keluarga akan didirikan. Jadi ma'buangkomi ndete, mimangka ma'buang, alai te rara sisidi', mitodingi lako te batu, mitarru' inde to rekke la mitodingi duka todo, la mipapada. Disilakan mulai dari kakak tertua. Ma'buang dolo namane nalai to rara. Ya, menyusul si susumbang. Ya. Mui do dolo loko na do. Patarru' rekke to rara io limammi pira do to batu do misa'. Ya. Ya tu rapunna bisa sia. Oh, anakna dolo. Mane ampona, mane mintu' pa'rapuan sola nasangi. Mui kita lepongan tondok ke denni rasa bangga kumua den te bendanan batu. Iya, la tarruki rekke mitodingi rara dukai to misa' apa do. La mipatarru. Kenangan yang tidak terlupakan bagi cucu-cucu almarhum dan almarhumah nantinya. Ma'todingi rara. Setelah cucu-cucu disusul seluruh rumpun keluarga. Lanjut ke sana, lanjut. Lanjut. Baru langsung ke sana, nih. Termasuk yang waktu ke sana. Sampai ketemu Ompit tanggal 5 sampai 12. Oke. Ayara Elekton Garonggong. Ya, terus ke sana, terus ke sana. Ya. Jangan cuci tangannya dulu, masih ada batu satu di sana. Ya. Dan dipataru ke to batu. Lanjut ke batu yang di sana. Iya, iya, iya. Terus ke sana. Iya. Bisa makan, Pak Ayah dengan Ibu. Dua-duanya kita siap. Langsung ke sana? Iya, iya. Langsung ke sana. Setelah dicap di sana, baru cuci tangan. Tak nangis siapa? Tangan apa kan? Sembarang. Kanan lah. Sembarang. Lebih sopan. Di sana masih satu ya, bawa sana sedikit ke sana. Lanjut, lanjut di Nenek Imban. No? Di sini juga. Tidak, kasih, iya. Lagi, lagi. Tangannya nanti. Yang kosong. Di sana lagi, di sana. Oh, kelihatan toh? Oh, Yesus. Jangan dilepas. Ini, ini, ini. Alin. Di atas lah, iya. Bawa ke dia, Alin. Alin, taruh sini baru ke sana. Taruh mana? Di sini sembarang, taruh sini. Ya. Ini lagi di sana satu. Cipras ya taruh. Baru ke sana. Ke sana nenek lagi sana satu. Maju. Ya, sudah. Harus kena baju, Cong. Di sana lagi. Ya, oh, sepu dolo, iya, iya, bisa bang sia. Ya, sepu dolo, ah. Nang manaraba, tinde pagi la, gagaki tinde pagi, lagi satu sepu, eh. Eh, bisa. Nama lia-lia. Ya, masapu nasang, ya, mataring nasang, ya, batu di sini. Nenek, batu indo', batu bakar ka. Ya, denteki na Masih toko ya. Kesempatan. Kita apa ya? Nakua ne Pak Yudi, kita benar mimba kita di Bentang Simbuang. Kada ti dio buana lepas sibong kia to. Tong na tong ari ke to. Eh, lihat itu tai, jangan sampai nih. Di itu ini posisi rame. Masuk, iya. Sebelum dipabendan te apa, Simbuang, pakadiangki tu batu, kapti, semen, wai, ya, kupang. Ya, ya. Kita informasikan saja supaya kita siapkan semua. Mana lagi? Oke, demo batu dan tadi pembarabang. Ya. Cap darah. Mane mangka kubasai tu limangku, ah. Yo. Tabe' lako kita sola nasang, Pak Tondongan, operator. Ini dia, Pak. Sama di Pak Sama atau di kumpul keluarga. Bagi sama tageser ke batu sama ya, turun dulu lah di pabendan. Kalau minta rokok, maafin, Uni. Kah dulu, guys. Enam. Tujuh berat. Tageser mi damai dolo, ta pabendan ni, ana mangka dipabendan dao. Istirahat ki', ianna mangka istirahat. Ko la tapalangan muala tu tomatuanta. Na mangka to tamane patarru'i mangosok batu. Ianta te talambi' do. Ko bisa dipatarru' masiang. Terus semangat. Yang penting bendan mabisa te allo. Yo, lagi tasara aja dulu. Oke guys, kita mencari ketinggian dulu. Nah. Nah. Berada di ketinggian. Di atas itu jalan poros ke mana ya? Ke Buah Kayu. Nah, di atas itu. Jalan poros Makale Buah Kayu. Ya. Mau ke Ollon lewat situ. Oke. Mantap lokasinya di sini. Oke. Oh, nah. Wah, dipalappai mo anu te. Palappai mo papan, anu, ban. Wah. Wah, thank you. Cuci. Masege ko berarti tamara marui. Ya. Taruh indo ta sambeta. Ya, hati-hati le, hati-hati le. Jangan apa, siperangian. Ya. Siperangian. Ya, susi tadi. Ini batunya akan dipabendan. Kayu, kayu. Tiba-tiba. Itu ban motor muda dia. Ban motor, ban motor. Iya, ban motor. Nanti anu tu si Puang, si Rini. Iya. Kayu raka. Ini weh, muda ini. Ban. Mati dah kau ya. Ada ban, ban, ban. Gaya normal itu ya. Oh, dari pakaian ban. Kiri apa kasih? Makka mo rokko sama mai. Makka mo rokko sama mai. Ayo apa ini? Ini mau nanti, ini betul deh, saya mau nabawa. Okinawa, ini anak. Ini rante. Tenang, ya. Pikir baik-baik. Santai, ya. Oke. Ya, tenang, tenang. Oke, oke. Nepa, nepa kalau durante, bapak taman di patanganan, gua berani pasiennya. Andi mau, oh, di mana ya, lo, tika. Oke. Nanti kita lihat seperti ini. Oke. Halo, Dek. Halo dulu, tau. Halo. Halo, Dek. Nanti aku mama tua nanti. Nanti aku mama tua. Oh, na budak tau. Oh, na siapa? Ya, masih banyak di bawah situ ya. Ya, sementara karena adukku. Keluarga saja yang ada ini. Iya. Mana penonton? Mana kata penontonnya? Ini di atas sih. Apa 14? Di YouTube itu. Di YouTube ini, Facebook. Kenapa kalau nama YouTube? Orang itu nih. Mana kau TikTok? TikTok ada di Makassar. keluarganya meninggal. Oke. Spill-spill lokasi dulu ya. Halo, weh, ini lagi tante dan si merah tangannya. Si merah tangannya. Oke. Tangan memberkati. Oke. Boleh. Iya. Oke, siap. Hati-hati, hati-hati. Kalau mau beka. Oke. Ya, kita awas semua, kita kerja sama. Bisa berjalan dengan baik.